orden del día de la Junta de Gobierno Local que se celebró ayer, día 29 de abril. Licencia de apertura de actividad de venta, chuchería, revistas, fotocopias y pan bollería en la avenida Chutegui de Blas, favorable. Licencia de obra mayor de obra de reforma en Portal Calle Mártires, 15, favorable. Licencia ambiental de actividad de explotación de ganado bovino en términos Ribarroyas, polígono 13, parcela 459, favorable. Autorización ocupación parcela 170 del polígono 48 para instalación de colmenas, favorable. Punto número 6. Pliego de cláusulas administrativas que ha de recibir el contrato de servicios de mantenimiento y reparación que tiene por objeto la ejecución de los trabajos de eliminación parcial y reposición del firme existente en diferentes calles del término municipal de Calahorra. Es un contrato por importe de 128.432 euros, IVA incluido, y que comprende una actuación de reparación de asfaltado, que consiste en eliminación parcial del ya existente, es decir, en el fresado, y reposición del firme en las calles Avenida Numancia, General Gallarza y de Bricio. En la Avenida Numancia se va a actuar sobre una superficie de 5.744 metros cuadrados, comenzando desde donde está la subestación eléctrica, al lado de las piscinas municipales, hasta prácticamente la glorieta del ayuntamiento. Se hace la reposición entera de ambos carriles, desde la subestación hasta un poquito más adelante del cruce de la avenida Valvanera, eso entero, y luego ya a partir de ahí pues se actúa bien en el carril de la derecha o de izquierda, según cómo están las condiciones del asfaltado, y el cruce de entrada, digamos, a la avenida Chutegui de Blas, este se hace entero. El cruce también, que está donde los juzgados, también se hace entero. Vale, eso en lo que respecta a la avenida Numancia. En General Gallarza se va a actuar sobre una superficie de 1.638,60 metros cuadrados y prácticamente la actuación comprende desde el tramo que está entre Chutegui de Blas y avenida Valvanera, entero, y se hace todo el cruce que está ahí en Chutegui de Blas con la Constitución, aquí la de la bajada de la calle de Hacienda, todo el cruce que hay por detrás, y luego reposición prácticamente también de todo el firme desde el cruce de Julio César hasta prácticamente pues por aquí donde está la cafetería del Oliver, ahí también entero. Y luego en la calle de Bricio se va a actuar sobre una superficie de 1.083 metros cuadrados, y es pues prácticamente todo el cruce desde lo que es el cuartel de la Guardia Civil, el antiguo cuartel, hasta la calle Julio César. También eran los carriles. El plazo de ejecución es de un mes y el plazo de presentación de solicitudes es 15 días desde la publicación en el boletín, en el BOE. Es un pliego abierto y tramitamos diaria. ¿De presentación de...? Plazo de presentación de solicitudes. Vale. Punto 7. Permuta entre puestos de trabajo de la policía, favorable. Se aprobará relación de facturas. En propuestas de gastos, también en obras, por importe de 14.000 euros, a Construcciones Faustino Zambroni para realización de hormigón impreso en diferentes puntos de la calle Teatro. Se va a hacer con hormigón impreso todo lo que son los cruces, todos los pasos de cerrado. Pues porque bueno, pues es una calle que tiene problemas continuos de mantenimiento por el tipo de suelo que hay, por los adoquines, pues que como hay tráfico se levantan. Punto 10. Convenio regulador de subvención nominativa a favor del Club Atletismo 360 Rioja Dunas para actividad deportiva de atletismo de la temporada 2012-2013, 462 euros. Convenio regulador de subvención nominativa a favor de agrupación deportiva, caneos para actividades deportivas y escuelas deportivas de fútbol,
648. Convenio regulador de subvención nominativa a favor del Club Deportivo San Agustín para actividades deportivas de fútbol 2012-2013, 785 euros. Convenio regulador de subvención nominativa a favor del Club de Natación Náutica para actividades competitivas de natación, temporada 2012-2013, 800 euros. Convenio regulador de subvención nominativa a favor del Club Deportivo Calasport para actividades deportivas, temporada 2012-2013, 1.178 euros. Cortes de calles del 5 al 6 de mayo para organización del evento de la gira Megacracks. Se va a cortar la calle 2 de mayo, Ruiz Cimenta hasta Baskonia desde el 5 de mayo, desde las 5 de la tarde hasta el 6 de mayo a las 2. Solicitud de ocupación de vía pública compuesto para información de un sistema de higiene y salud para el hogar favorable. Realización de prácticas de una alumna de la Universidad de Zaragoza para hacer prácticas en el ayuntamiento favorable. Asuntos de alcalde, informes de sus preguntas. ¿Qué es eso de la gira Megacracks? Lo acaban de presentar. Sí, se ha presentado antes. Es una actividad de fútbol sala.